Nama saya Mufli Munaja. Saya mau menanyakan seputaran diabetes dan COVID-19. Karena yang diderita saat ini untuk ibu saya itu penyakit diabetes. Yang ingin saya tanyakan masalah insulin. Bagaimana sih? Apakah efek dari insulin itu? Untuk ibu saya yang sedang 2 hari lalu sudah menyuntikkan insulin ke tubuhnya, apakah efeknya ada atau gimana? Kemudian bagaimana sih cara mencegah supaya kita nggak terkena diabetes? Kemudian masalah COVID-19, banyak yang diderita orang, sedikit-sedikit batu udah dibilang dalam pengawasan, orang dalam pengawasan. Apakah batu biasa? Apakah yang membedakan? Gimana sih yang membedakan antara batuk biasa dengan COVID virus ini, COVID-19 ini? Apa sih yang membedakannya? Jangan, karena yang selama ini saya dengar batuk sedikit sudah dibilang orang dalam pengawasan, bersin dibilang orang dalam pengawasan, demam dibilang juga orang. Bagaimana sih yang mengetahui lebih detailnya gitu, orang yang terkena COVID-19? Oke, terima kasih. Saudara Muslim Munajar yang terhormat, ya, kami telah mendengarkan pertanyaan Anda, dan kalau kami menyimpulkan pertanyaan Anda itu ada dua. Intinya yang pertama adalah tentang ibu Anda yang menderita penyakit DM dan diberikan terapi insulin. Dan mempertanyakannya adalah bagaimana efeknya terhadap ibu Anda. Dan yang kedua adalah bagaimana terkait dengan COVID-19. Karena banyak informasi yang beredar di masyarakat bahwa sekarang kalau berobat ke dokter, asalkan batuk sedikit, dikit-dikit dinyatakan infeksi COVID. Terakhirnya clearnya bagaimana sih membedakan antara batuk biasa dengan batuk COVID. Maka di sini kami dari tim dokter di Atlantis mencoba menjawab. Pertama tentang ibu Anda yang menderita DM dan mendapat terapi insulin. Perlu kita sebutkan bahwa diabetes mellitus itu adalah suatu penyakit endokrin yang ditandai dengan gangguan kadar glukosa darah, di mana kadar glukosa darahnya tinggi. Insulin adalah satu hormon yang mengatur kadar gula darah agar tetap normal. Normalnya itu adalah 80 sampai 120 mg per desiliter darah. Dan insulin pengobatan DM itu ada dua cara, yaitu satu dengan insulin dan yang kedua adalah dengan menggunakan obat anti diabetes. Umumnya, tetapi ada saatnya pada orang yang diabetes yang semulanya sebetulnya dia menggunakan obat saja karena dia tipe diabetes tipe 2 yang obat utamanya adalah obat, tapi karena keadaan tertentu, ya, bisa disebabkan karena ada penyakit penyerta yang lain, bisa seperti infeksi, menjalani operasi dan lain hal, atau pada saat gula darah tidak terkontrol, maka memang insulin diberikan sebagai alternatif yang cukup baik untuk penanganan diabetes. Saya rasa kalau memang insulin yang diberikan itu oleh dokter, tentu itu dipilih karena memang sudah menggunakan data-data, bukti-bukti klinis, bisa dengan pemeriksaan darah, hasil laboratorium, dan pemeriksaan yang lainnya, serta pertimbangan-pertimbangan sehingga diberikan dokter. Saya rasa memang insulin itu ternyata dan terbukti sangat efektif untuk penanganan diabetes, terutama yang ada komplikasi, dan selama digunakan sesuai dengan anjuran dokter, saya rasa itu akan sangat aman. Dan kalau betul-betul insulinnya efektif, maka nanti kadar gula darahnya akan tetap, daya tahan imunnya akan membaik, sehingga memang saya rasa kalau dihadapkan dengan COVID pun daya tahannya akan lebih baik. Dibanding kalau seandainya tidak menggunakan insulin, terakhirnya gula darahnya tidak terkontrol, dan terakhirnya kadar gula yang tidak terkontrol itu
menyebabkan gangguan kesehatan secara umum dan terakhirnya daya tahan tubuh ibu Anda akan menurun. Jadi kalau saran saya tetap dipertahankan terapi insulinnya sampai nantinya pada pemeriksaan berikutnya dokter menyatakan udah bisa di-switch menjadi penggunaan obat-obatan. Kemudian terkait batuk dengan sedikit-sedikit batuk dinyatakan COVID, sebetulnya tidak. Dokter punya standar diagnosa, standar protokol dalam penanganan yang seperti ini. Memang antara gejala batuk biasa yang kita kenal dengan influenza dengan COVID yang sekarang, infeksi yang disebabkan COVID disease ini sekarang memang sama-sama menyerang saluran napas dan sama-sama menyebabkan batuk. Tetapi di sana dan sama-sama ada demam, tetapi di sana sini ada perbedaan. Umumnya yang batuk oleh COVID itu biasanya disertai sesak napas yang berat, dahaknya sedikit. Sementara yang influenza biasa itu lebih banyak gejalanya lebih ringan, kemudian disertai dengan rasa gatal di tenggorokan dan berdahak banyak. Tetapi walaupun demikian, dengan prinsip kehati-hatian maka dokter selalu dalam kasus ini menyarankan harus dites. Ya, bisa dengan rapid test atau mungkin nanti tersangka bisa dengan swab test yang telah kita kenakan yang menggunakan dengan PCR saat ini. Saya rasa dokter sebagai yang memiliki kompetensi, memiliki surat registrasi, kemudian surat izin praktek, saya rasa memang menyatakan bahwa seseorang itu adalah pantas dimasukkan menjadi orang dalam pengawasan atau pasien dalam pengawasan atau memang yang positif menderita COVID. Saya rasa memang ada standar-standar protokol yang berlaku nasional bahkan internasional yang dikeluarkan oleh WHO yang membuat seperti itu. Dan kemudian saya rasa tidak ada tujuan daripada petugas kesehatan kita, pemerintah kita, WHO yang membuat kita itu sebetulnya makin berbahaya. Tidak, semuanya tujuannya adalah untuk menyelamatkan. Tapi walaupun demikian hingga saat ini harus kita akui bahwa obat yang tepat untuk COVID belum ada. Vaksin belum ditemukan, saat ini masih dikembangkan. Maka vaksin yang tersedia saat ini adalah memang dengan melakukan protokol kesehatan. Tetaplah stay di rumah, rajin mencuci tangan, gunakan masker, hindari kontak di tempat-tempat yang ramai, dan galakkan perilaku hidup sehat. Bila ada kedokteran, keluhan, silakan hubungi dokter melalui call, bisa dengan halo dokter, dan kami di Klinik Atlantis juga melayani telemedicine baik dengan mengkontak nomor telepon kami ataupun melalui halo dokter, dan kami siap memberikan informasi dan bila perlu memberikan pemeriksaan-pemeriksaan yang diperlukan untuk Anda. Dan sekali lagi saya rasa pesan dan amanat dari kami dari Klinik Atlantis adalah ikuti anjuran pemerintah, ya. Tetap jaga kesehatan, ikuti protokol kesehatan. Mudah-mudahan kita bisa bertahan di masa pandemi yang terjadi saat ini. Mudah-mudahan jawaban kami ini memuaskan saudara. Kira-kira demikian yang kami bisa berikan penjelasan. Untuk informasi lebih lanjut nanti Anda bisa datang ke tempat kami atau menghubungi kami di sini. Terima kasih.